Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di seputaran alat berat. Apa? Oh, ya sudahlah. Nanti kita pindah. Nanti dipindah gradernya kan. Oh, dia mau lepas. Sebelah sananya kosong kan? Iya sih, sebelah sananya kosong, harusnya bisa-bisa aja. Hah? Samping sana bisa kan? Iya. Makanya itu. Sebelah sana kah kerennya? Oh. Enggak apa-apa sih. Kalau ada simper dipindah aja, Mas. Saya nggak ada. Baru itu datang. Oh, sebelah sana mau ada parkir juga? Mau ada kah? CO kah di sebelahnya? Oh, lembek. Ya sudahlah, nanti kalau ada simper mainkan, Mas. Oh, grader nyentak-nyentak memang. Siapa yang ada di situ ya? Senior Mapa kah? Nanti kita posisi, nanti tak reposisikan. Mereka ngotot sama bisa ini ya, sampean berarti ya, nanti kalau ini meledak sebelum waktunya PM tak bilang nanti sampean yang itu jangan terima senior anak iya ya betul. Betul aja saya sukses.